Ining istorya tango niya ng mga pangga may may moral lesson. Usually baga mga pangga ang mga chikiting ang mga aki baga pigtatarakot bagayan kan mga magurang ninda Urog ng gayo numero unong pangtakot kan mga magurang sa sainda mga aki mga pangga mga pulis. Iyo baga sasabihon kan magurang dahil kang ni magapara bulagting may pulis. Paano na? Bad image na naman sa mga pulis sa mga aki. Sarong beses da mga pangga, sige da ang pastidyo ni Bornok, sige da ang hibi. Si may basyon, piga para takot niya si Bornok, dahil ka magapara hibi, may pulis. Dadago pong kakang pulis. Takot na naman si Bornok. Paano na ang pagdakula kay ni Bornok? Tatarakutan na ang pulis. Ang sabi nga ni Ken, kasurog nindo ang mga pulis. Bako nindo yung kalaban. Ginibo ng kidnapper sa pulis. Ngunyan, sa rumbanggi da ang mga pangga, nagsaod da sa banwa, si Manay Basyon, iniba niya da, si Bornok, mayong mabantay, nagpasiling sinda sa saod, masaod. Habang naglalakaw-lakaw da sinda mga pangga duman sa kauma, naghapot da si Bornok. Ngayon ay, ano man po ngayon ay ang itsura kang pulis? No. Si Manay mo Basyon man, pigparapakanos ang itsura kang pulis. Ngani dan matakot so aki, si Bornok. Ay nunoy, ang itsura kan pulis, makanuso. Ang itsura kan pulis nunoy, barabason iyan. Halabaw ng buhok, mabata da. Tapos, makatakuton. Okay, dahil ka magkaparahibi. Pag may pulis talaga kita digdig nahiling, itatauta ka digdig sa pulis. Di nagtatak na ito sa utak kan aki na ang pulis makanos, mabata, marambungon ang buhok, halabawon ang bigote, ang barabas. Habang naglalakaw sila duman mga pangga sa kaumahan, sumag-ina, nahiling ni Bornok, so nakalawig duman na kanding. May kanding. Natakot si Bornok mga panggata. Naalala niya supig describe ni Manay mong Basyon, ni mama niya. Ngayon ay, uni bagay di na marambungon ang kunya, mabarungot ang barabas. Mabigote. Mabata, sabi mo. Makatakot, may sungay. Uni na may pulis. Natakot si Bornok mga tirig-tirig na dumang kinanay niya. Sige ang ikot-ikot, sige ang magkakahurubaan na sinanay niya kan sa iyang bestida. Tirig-tirig na si Bornok, takot-takot. Ang ginibo ni Manay Basyon mga pangga, pinalaog niya sa iyang palda. Si Bornok nga inaday matakot. Pinalaog niya sa palda niya, pigtakluban niya. Mahiling naman daan ni Bornok duman sa laog kang palda ni Manay Basyon. Ngayon ay, pati din ay igwamang pulis. Pati din ay sa irarom kan palda mo mabarungot man, may pulis man digdi. Sabi da ni May Basyon mga pangga, ano pa noon ang pigigibo mo? Rabno tayo! Ano pa Borno ka pigahalat mo? Sabunutan mo na tayo na yan! Ang lesson naman sa istorya mga pangga o sa mga magurang, dahil nindo pagpaparatakoton ang mga chikiting na may pulis. Hirak man ka mga pulis bad image na sa mga aki, iyon dadarakulaan. Ibaga, dahil ka magparahibi, itaw-ta ka sa pulis. Makanusong pati iso description kang pulis, mabarungot dapat mabata.